Pamiarsa, éédan upacara sampun kamargiang krama Désa Adat Karangsari, Kecamatan Nusa Penida, ring sajeroning nyanggra puncak upacara karya ngenteg linggih, mamungkah mapadudusan agung menawa ratna tur tawur balik sumpah ring Pura Puseh lan Pura Désa Balé Agung sané pacang kamargiang ring tanggal 20 Agustus. Pamiarsa, ring tanggal 6 Agustus kamargiang upacara melaspas tetaring, tetangunan, ngingsah, nektegang karya, mapasang sunari, nunas tirta pangandeg, saha yasa kerti. Rahina sadurungnyané taler kamargiang upacara nuur tirta pamuket. Upacara puniki kapuput olih Ida Resi Bagawan Darma Sadu Sidi, Bendésa Adat Karangsari I Wayan Wiranata ngwedarang, untengnyané samian dudonan upacara wantah pinaka paan dresta Bali, sané matetujon ngemit kasukertan buana agung tur buana alit, antuk niskala sapisanan nunas karayuan, sakadi upacara melaspas tetaring, tetangunan, matetujon antuk mresihang wangunan anyar, selanturnyané upacara ngingsah, nektegang karya miwah masang sunari, nunas kaslametan mangdané upacara sida mamargi antar, raris upacara nunas tirta pangandeg matetujon mresihang miwah nyuciang wangunan. Wiranata maosang, samian éédan upacara ring sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih, sakadi upacara ngamedalang pralingga Ida Betara miwah nuur Betara Tirta, sané pacang kamargiang 14 Agustus tur rahina bénjangnyané kalaksanayang upacara mapapada tawur. Raris kalanturang ring tanggal 16 Agustus, kalaksanayang upacara tawur karya, mamakuh wewangunan, mendem pedagingan miwah melaspas wewangunan. Upacara inucap pacang kapuput tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Resi Bagawan Darma Sadu Sidi, Ida Pandita Empu Darma Satyanata Sugata, saha Ida Bujangga Resi Cakrabawa. Upacara melasti, mamasar, mamendak, tur ngaturang dapetan pacang mamargi ring tanggal 18 Agustus, raris ring rahina bénjangnyané kamargiang upacara mapapada karya. Puncak karya kamargiang tanggal 20 Agustus, inggih punika upacara ngenteg linggih, pralingga tedun ring peselang, murwadaksina, tedun ring pamrayungan, mapadanan miwah pawintenan. Wusan punika tanggal 23 Agustus kamargiang upacara makebat don, nyenuk panyineban, nuek bagia pula kerti, resi bujana, saha nunas tirta pangenduh. Samian éédan upacara pacang kapuput antuk ngamargiang upacara nyegara gunung miwah majar-ajar tanggal 24 Agustus. Wayan Wiryanata ngaptiang, samian éédan upacara sida mamargi antar sida-sidaning don, tur mabuat majeng samian krama Désa Adat Karangsari antuk manggih karayuan miwah kaslametan. Bali Post nguningayang.